Sou, da kënnt der einfach scho mol iech iergendeng Enveloppe raussichen. Réckbléck. Da géif ech soen, fir d'éischt emol d'Fro, Wat ass dëst Joer gutt gelaf op politescher Ebene, sou Ären Highlight? Dat ass ganz schwéier. Ech mengen, eis Ambitioun, déi mer hunn, zum Beispill an der Klimapolitik, dass mer eis do gëeenegt hunn, och au Niveau vun der Politik all zesummen, fir um Klima eppes unzegoen an net méi nozekucken, ass fir mech eng wichteg Etapp. Dass mer et fäerdeg bruecht hunn an där Kris, dass de Chômage zu Lëtzebuerg net explodéiert ass. Dass mer et fäerdeg bruecht hunn, dass d'Scholden net explodéiert sinn, fir den nächste Generatiounen och Scholden ze hannerloossen. Dat ass elo net politesch, dat sinn d'Leit, déi Solidaritéit, déi mer haten, ech soen haten, no den Iwwerschwemmungen, dat sinn da Momenter vun 2021, déi ech politesch, also als Premierminister, net wäert vergiessen, dee vum Zesummenhalt. Mee duerch d'Kris komm ze sinn, an nach net fäerdeg, mee awer zesumme wierklech probéiert hu mat der grousser Majoritéit, an dat ass do wou ech insistéieren, och matzegoen, ass wichteg gewiescht. Mee et sinn och vill manner flott Momenter gewiescht. Dorop Direkt nach eng Fro, mee wat ass da sou Äert perséinlecht Highlight gewiescht vun dësem Joer? Oder kann een dat net esou wierklech trennen, politesch, Ech kann net trennen, ech kann dat eent an dat anert net trennen. Ech soen Iech, wéi ech, et wor, ech louch jo am Spidol mam Covid an ech wor knapps aus dem Spidol eraus, do woren d'Iwwerschwemmungen an et wor mer net gutt, mee et wor mer egal, ech wollt Ech wor Premier an ech si Premier an ech hoffen nach Premier kënnen ze bleiwen, esou laang et geet. A fir mech wor et wichteg, do bei d'Leit ze goen. An den Highlight wor awer déi Solidaritéit, wou d'Noperen een deem anere gehollef hunn, Leit, déi se net kannt hunn, gekacht hu fir deen een, Kleedersammlungen organiséiert hunn. Dat heescht, do huet ee wierklech en Elan de solidarité an dat ass en Highlight. Dat ass net mäi Verdéngscht, dat ass d'Verdéngscht vun de Leit, mee dat ass fir mech dee schéinste Moment, dee mer wierklech dëst Joer haten. Wat ass fir Iech politesch dëst Joer net esou gutt gelaf? D'Covidkris ass do. Ech si mer och bewosst, datt ech net alles perfekt gemaach hunn. Et ass keen perfekt. An dofir wor et mer och zum Beispill wichteg, datt mer d'OCDE gefrot hunn, fir eng Analys ze maachen, och vun der Gestioun vun der Covidkris. Et huet keen de Monopol vum Wëssen a vu perfekte Solutiounen. Aus de Feelere soll ee léieren. Dofir ass et och wichteg, datt een e Bléck vu bausse kritt an net eng Politique politicienne mécht, wou ee just als Oppositioun seet, dat ass alles falsch an als Majoritéit, dat ass alles gutt. Mee et heescht och vu bausse gekuckt ze kréien, wat gelaf ass. Dat, wat déi lescht Deeg geschitt ass, ass fir mech inakzeptabel. Dat ass e Bild vu Lëtzebuerg, dat mer net kannt hunn a wou ech wierklech ferm condamnéieren. Ech respektéieren d'Leit hire Choix. Ech respektéieren en. Et ass hir Meenung. Déi Meenung ass bewisen, ass bewisen, datt se falsch ass, ass bewisen. Dat erfannen ech net. Ech sinn net Spezialist dofir. Et ass net u mir, hei probéieren elo Wëssenschaftler ze spillen. Mee et ass bewisen, datt Leit, déi net geimpft sinn, am Spidol leien. Ech gesi jo all Dag och d'Leit, déi stierwen. Déi Jéngst, déi all Kéier stierwen, sinn net geimpfte Leit. An et trëfft, et ass eng. Et ass e Virus, deen trëfft, deen ass blann, deen trëfft einfach. An déi Biller, déi ech gesinn hunn, och vun der, vun der Gëlle Fra, wéi e Symbol ass, wou mer am Fong déi Leit wëllen éieren, déi fir eis Fräiheet gekämpft hunn, op eng Kéier esou souilléiert ginn, ass inakzeptabel. Dann de Juddestär. Dass, et soll ee wëssen, et si 6 Millioune Judden ëmbruecht ginn a Konzentratiounslageren. Ech ka just deene Leit, déi e Juddestär do undinn an dee wëlle mam Covidcheck, mam Covidpass oder mam Impfen vergläichen, eng Kéier op Auschwitz ze goen an ze gesinn, dass do Säll ginn, déi voller Hoer sinn, voller Wallisse voller Brëller, voller Prothesen, vu Leit, déi näischt gemaach haten, mee just Judd waren oder politesch den Nazien net gepasst hunn, oder Schwul oder Zigeiner oder Jehovaszeugen an da Gewerkschaftler. Do huet een net dierfe liewen. An dat ze vergläiche mat deem een d'Leit seet, hei komm mir kucken zesummen aus enger Kris ze kommen, deet immens wéi. An Do si vill Geschichtsbicher, déi nees missen opgeschloe ginn. Dat sinn déi manner flott Momenter vun dësem Joer. Dat heescht, mir kënne rëm eng nei Enveloppe zéien. Zéie mer se all, oder? Wa mer Zäit dofir hunn, ganz, ganz gären. Perséinleches. Perséinleches. Wat géift Dir Ärem jonken Ech mat op de Wee ginn? No vir ze kucken. No vir ze kucken, d'Vergaangenheet net ze vergiessen, aus der Vergaangenheet, aus de Feeleren ze léieren, mee no vir ze kucken. Ech sinn Affekot gewiescht, sinn Deputéierte gewiescht, si Gemengconseiller gewiescht, si Schäffe gewiescht, si Buergermeeschter gewiescht, sinn Premier elo an ech hunn alles gär gemaach. Et gëtt keen, keng, keng Tâche, keng Fonctioun, déi ech net gär gemaach hunn. Alles. Huet säi gudden Deel, säi manner gudden Deel, mee et wor ëmmer eng, eng, eng Freed kënnen, kënnen moies opzestoen, op de Büro ze goen an, an ze schaffen an owes heem ze kommen an net granzeg ze sinn. Dat ass bis elo nach ëmmer de Fall. Ech paken Holz un, dass dat och esou bleift. Mee dat ass dat, wat a mengen Aen och ebe wichteg ass, dass all Jonken d'Chance kritt, och a sengem Liewen am Fong dat kënnen ze maachen, wat en, wat e fir richteg fënnt, wou e Freed huet an och dat dierfen ze si wat en ass. Mir hunn nach ëmmer ze vill Leit, déi Rassismus, Antisemitismus, Homophobie an och bei jonke Leit, wou een dat och gesäit. Wësst Der, ech hunn als Kand am Schoulhaff ass de Geck mat mer gemaach ginn, schwulen Hond an esou Saachen. An vill Leit musse wëssen, dass dass een net schwul ass, well een eng Kéier Loscht huet, schwul ze ginn. Et muss een sech selwer akzeptéieren an et muss een Et ass e schwéiere Moment an et si jonk Leit, déi sech d'Liewen huelen, well se eben domadder net eens ginn. Wat ech nach gär giff maachen, ass, datt virun allem jonk Leit och intolerant sinn zu Intoleranz. An do hu mer nach e Wee. A mir gesinn et elo mat der Radikalisatioun. Also et ass nach e wäite Wee awer ze goen, och hei. Gesitt Der d'Pandemie eigentlech aneschters, zanterdeem Der selwer um Covid erkrankt war? Hat dat och en Afloss op wéi Der dat Ganzt sou am grousse Ganze gesinn hutt oder vläicht och politesch gesinn hutt? Ech muss Iech soen, ech hunn e puer Saachen, déi mech markéiert hunn. Déi éischt Saach ass, an dat ass méi schlëmm wéi mäi Fall, well mäi Fall ass eben mäi Fall, mee ech wor Leit besichen, déi Long-Covid hunn. Do si Leit, déi näischt virdrun haten. Do hunn ech Leit gesinn, déi mat enger Oxygène, enger Sauerstoffsfläsch musse ronderëm lafen, well d'Longen net méi genuch schaffen. Ech kennen jonk Leit, jonk Leit an 20 Joer, déi Sportler waren, héich Sportler, déi bal keng Loft méi kréien. Dat heescht, déi no engem Joer Corona kee Sport méi kënne maachen. Ech louch 5 Deeg am Spidol. Ech hat sou Schläich an der Nues fir Sauerstoff ze kréien. Ech wënschen kengem dat. Hutt der iwwerhaapt nach Verständnis fir Leit, déi sech no engem Joer Impfcampagne, déi ëmmer nach soen, ech vertrauen deem Ganzen net? Wéi reagéiert der op Impfskeptiker? Reagéiert der iwwerhaapt nach dorobber? Ech ginn hinnen Zuelen. Ech ka just Fakten. Ech ka just Fakte soen. Ech kann hinne just soen, datt ech krank war, datt ech an Rehazenter Leit besicht hunn, déi Long-Covid hunn. An datt ech mat Infirmiere geschwat hunn, déi soen, datt se esou eppes nach ni gesinn hunn, well d'Leit erstécken. Ech wënsche kengem deen Doud. Déi erstéckt, déi kritt keng Loft méi. D'Maschinne souguer hëllefen net. An do gëtt et vun all Alter. Ech probéiere mat Fakten ze schaffen an et ass eis Roll, de Leit ze erklären, mat Preuves à l'appui, wat fir si gutt ass. Där sidd jo Medieminister. Also et ass jo net nëmme esou, datt d'Leit de Politiker net méi gleewen, mee och de Medien an datt d'Medien och an dee ganzen, also Doute falen. Wat hält Där dovunner a wat kann een dogéint maachen? Wësst Der, wat déi lescht Deeg och geschitt ass, datt een am Fong d'Press un de Pranger stellt an och dat, wat en ADR-Deputéierte gemaach huet, fir d'Telefonsnummer vun engem Journalist ze diffuséieren, ass inakzeptabel. Inakzeptabel! Dir maacht Är Aarbecht, ob mer ëmmer frou driwwer sinn oder net, dat ass Äert, dat ass Äert Recht. Dir maacht Är Aarbecht an eis Meenung soll Iech och egal sinn. Dat ass eben an engem Rechtsstaat awer de Prinzip. Mee wann een awer dann op eng Kéier ufänkt, datt een am Fong de Journalist selwer a Gefor setzt a senger Aarbecht, Dat geet ganz, ganz wäit. Dofir als Medieminister wor et mer ganz wichteg, d'Press ze ënnerstëtzen, mat finanzielle Moyenen an d'Press ze investéieren, an d'Journalisten, net an de Pabeier, an d'Journalisten ze investéieren, well den Ënnerscheed muss gemaach ginn tëschent professionellem Journalismus an eben dat, wat ee sou ronderëm liest vu Pseudo-Experten. Mee de Problem ass, verschidde Leit gleewe just dat, wat se wëllen och gleewen. An dat soll een och net vergiessen. An dat gëtt, et gëtt schwéier, fir déi ze recuperéieren. Fro vun der Redaktioun, endlech! Do ass se. Fro vun der Redaktioun, se kënnt vum One and Only Nic. An zwar, mir hunn et bei der leschter Demo gesinn, D'Leit hunn iech beleidegt, stounge virun ärer Hausdier, hunn Autoen zerkraazt. Vu Corona ofgesinn, gëtt een jo als ëffentlech Persoun ugefeint. Wéi geet een, lo net onbedéngt als Politiker, mee als Privatpersoun domadder ëm? Also, Dir hutt virdru gesot, et ass ganz schwéier ze trennen, de Politiker an déi privat Persoun, well et ass nach ëmmer déi selwecht Persoun. Ech muss Iech eppes soen, ech weess net, ob e frou ass, datt ech et soen, mee et ass virun allem moche fir déi Leit, mat deenen ee lieft. Déi hunn net decidéiert, Politik ze maachen. Déi si bestuet mat engem, dee Politik mécht. Et ass dem Gauthier säin Auto, deen zerkraazt ginn ass. Op eng Kéier fillt ee sech onsécher als Persoun, déi selwer emol keng Politik mécht. An dofir muss ee Versteesdemech och fir hien hunn, wann hien op eng Kéier sech da Suerge mécht. Mee ech weess, datt ech d'Chance hunn, eben op eng Ekipp ze hunn, déi sech ëm meng Sécherheet och këmmert, wou ech kann drop zielen, déi am Fong méi maache wéi dat, wat se missten. An do sinn ech och immens dankbar, well. Wësst Der, hei gëtt jo, et ass de Xavier Bettel, deen, deen attackéiert gëtt, mee et ass eng, et ass am Fong d'Institutioun, et ass e Staatsminister, deen attackéiert gëtt, et ass eng Regierung. An ech hu ganz vill Respekt fir déi Polizisten, déi, déi, déi an der Interventioun stinn, déi probéieren ze deseskaléieren. Ech hu ganz vill Respekt fir, fir meng Ekipp, mee ech hu ganz vill Respekt fir d'Leit, déi einfach d'Reegelen och respektéieren. An ech hu ganz wéineg Respekt fir déi Leit, déi wëlle Gewalt an Haass an, De Juddestär, d'Gëlle Fra. Mee mäi Fall soll net dee sinn, dee mech motivéiert, elo an déi eng oder an déi aner Richtung ze goen. Dat wëll ech net. Mee ech soen, an d'Manifestanten, déi, déi wëlle manifestéieren, solle wierklech do sech un dee Perimeter halen, deen och festgehal gëtt. A wou, wou et och eben, et kann net sinn, datt wann Dir als Famill mat Kanner op de Chrëschtmaart gitt, datt Der do am Fong Angscht hutt, fir nach an d'Stad ze goen. Dat kann net sinn. Mir mussen an engem Land liewen, wou een awer och nach Fräiheeten huet. An net eben Angscht huet fir seng Fräiheete kënnen ze liewen. A mäi Fall ass ass mäi Fall, mee dat dierf net dierf net eng Motivatioun si fir an déi eng oder an déi aner Richtung ze goen. Wat fir mech bei der Gëlle Fra geschitt ass, wat um Chrëschtmaart geschitt ass, wat bei aner Leit geschitt ass, ass inakzeptabel. An ech wëll do net ze laang drop, wat ass geschitt, ass geschitt, Punkt. Ech soe just, Wierklech, ech insistéieren do wierklech fir, fir der Police a virun allem awer menger Ekipp och Merci ze soen, déi probéiert hunn ze deseskaléieren an awer dat Schlëmmst ze verhënneren, dass kengem eppes geschitt. Bon, eng Schréips, déi ka gefléckt ginn, d'Haus muss eeben baussen, muss ech eebe botzen. Mee et ass einfach inakzeptabel, dass een am Fong seng Angscht iwwert seng Intégrité physique muss an engem Land hunn. An ech kann Iech just soen, dass meng Motivatioun fir meng Aarbecht nach ëmmer déi selwecht ass. Wéi setzt Dir Iech eigentlech perséinlech am Alldag fir Klimawandel, also géint de Klimawandel an? Do ass, also do ginn e puer Saachen. Déi éischt Saach ass, Ech sinn zum Beispill een, deen, wann ech den Zuch kann huelen, probéieren Zuch ze huelen. Ech wollt zum Beispill op Glasgow mam Zuch fueren. Dat wor eng Weltrees vu bal 18 Stonnen, mee derno ass Buedem, Äerdrutsch geweecht a Groussbritannien an dofir sinn och d'Zich net gefuer. Mee wou ee kann, soll ee probéieren. Do wou ee kann, soll ee probéieren. Mee ech wëll näischt imposéieren. Ech wëll och net d'Leit stigmatiséieren, andeem ech soen, mee encouragéieren. Déi Primmen, déi mer hunn, Fir de Vëlo, dat ass jo eng succès fou, hein. Mir hunn, si brauche Méint, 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 fir iwwerhaapt Remboursementer kënnen ze maachen, d'Elektroautoen, mee och bauen, wéi gebaut gëtt. An dofir, ech weess, datt dat net hëlleft fir de Logementspräis, an dat ass eeben do, wou et ëmmer déi Dilemmae ginn, well de Logementspräis geet an d'Lut, wat mer méi Reegelen hunn, fir de Logement ze bauen, wat de Präis och méi an d'Lut geet. Mee et ass awer nohalteg wichteg, datt mer och aneschters bauen. An dat geet vum Logement, Iwwer d'Industrie, do si Betriber, wou ee seet, hei, hei zu Lëtzebuerg, wann Der wëllt bauen, da musst Der esou bauen. Da si Betriber, déi vläicht net bei eis kommen, mee ech hu léiwer dann, datt ee kuerzfristeg vläicht op eng Rentrée fiscale verzicht oder, mee datt een awer nohalteg op d'Ëmwelt oppasst, well d'Rechnung geet derno ganz deier. Mee datt jiddwereen, ech wëll, ech wëll net imposéieren, andeem ech soen, du muss. Ech wëll de Leit soen, hei, maach mat. Ech mengen, datt dat och méi produktiv ass à moyen terme wéi just verbidden. Wann et wierklech net geet, da muss ee verbidden. Mee ech sinn awer fir d'éischt encouragéieren, subventionéieren, hëllefen, motivéieren. A wann et wierklech net méi geet, dann Gesetzer wierklech, déi streng sinn, da mussen huelen. Mee dat ass fir mech ëmmer déi, de leschte Schratt. Jo, et soll jo en Equiliber tëscht perséinlechen Aktiounen a politeschen Decisiounen awer. Wësst Der, et kann net sinn, datt Klimabewosstsinn een just nach ka leeschten. Dowéinst ass et wichteg, datt mer kucken, wéi ee Mesurë ka fannen, fir och deen, deen, an et ass meeschtens deen, deen en plus am mannste Suen huet, deen och zum Beispill dann doheem gehëtzt gëtt mat deem, wat am mannsten ëmweltfrëndlech ass. An dofir ass et wichteg ze kucken, wéi mer do Balancen-Akt kënne fannen, fir datt dat net Klimapolitik am Fong eng bal eng Luxuspolitik gëtt, just fir deen, deen sech ka leeschten. Et muss, muss, muss do sinn. E Jonken, deen sech d'Haus keeft, deen ass frou, wann en sech en Haus ka kafen. An deem ass elo net direkt déi éischt Fro, Hunn ech hei Triple A oder, oder AA? Also, versteet Der? Do, an do ass do, wou, oder passiv, versteet Der? Dat ass elo net, dee wëll en Iwwerdaach. An da muss ee kucken, wéi een ka fäerdegbréngen, dass en sech dat eent an dat anert kann hunn. An do schafft den Ëmweltministère mam Logementsministère och zesummen. Mir hu jo och grouss Projeten am Logement, déi lafen. An de Staat huet do och eng Responsabilitéit. Zum Beispill, et kann net sinn, datt mir soen, hei Photovoltaik ass wichteg an bei eisen eegene Gebaier sinn der net vill, déi Photovoltaik hunn. Dofir si mer amgaang do och e Bilan ze maachen an ze kucken, wou mer do och kënne Photovoltaik maachen. Dowéinst ass et och wichteg, datt mer och net nëmmen de Leit soen, wat se ze maachen hunn, mee och selwer dat maachen, wat mer deenen anere Leit soen. Wann elo d'Pandemie net gewiescht wär, wat wär esou en Thema gewiescht, deem Dir Iech méi hätt wéilten unhuelen fir dëst Joer? D'Steierreform. Ah, d'Steierreform. D'Steierreform kënne mer eis éischtens net leeschten, well dat heescht, d'Pandemie stung och a kengem Wahlprogramm an och net am Koalitiounsaccord. Mee d'Steierreform ass wichteg, dass mer déi, déi maachen. An ech hoffen, dass ech, wann ech d'Vertrauen nees eng Kéier vun de Bierger kréien an zwee Joer, well ech weess net, ob mer se kënnen, vläicht kënne mer kleng schrauwen, mee eng grouss Steierreform kënne mer net maachen, dass mer dann, wann ech nees d'Chance hunn, fir Regierungschef ze ginn an enger Koalitioun, datt ech dann awer eng seriö Steierreform ka maachen, well do si Saachen, déi wierklech musse geännert ginn. Dat waren alles. Da soen ech Iech Merci a wënschen Iech schéi Feierdeeg. Merci gläichfalls.